Nyob zoo na, hnub no peb pom cov no tuaj seb peb mus nug seb lawv tuaj ua dab tsi na. Peb lub zej lub zos ces zoo li no, lub teb chaws zoo li no na. Puag tim qhov muaj muaj huab puag tim no ces tseem muaj yog peb lub zos na, peb nyob rau sab npab noog. Peb mus nug cov tom no seb lawv tuaj ua dab tsi os. Nyob zoo os, hnub no nej tuaj dab tsi os? Hnub no tshav puas kub thiab? Yav thaum twg peb thiaj tau nyob ib lub teb chaws thiaj tsis tau ev taws li no lawm, peb ces ev taws tas mus li xwb twb tsis txaus rauv li os. Puas nkees thiab? Yog nkees kawg los tsis ev ces tsis tau rauv na, ces yog tau ev xwb os thiaj tau rauv. Hnub no nej tuaj tsawg leej os? Peb tuaj tsib leeg os, tuaj tsib leeg tuaj ev os, niaj hnub niaj hnub ev taws xwb os. Hnub no nej ev puas tas no? Ev tsis nyaj yuav tas thiab tab sis ntshe yuav sab tawv ntag. Los nej nyob rau lub zos dab tsi os? Nej nyob rau lub xeev twg, lub moos twg os? Nyob Loom Hej ces nyob teb chaws npab npab noog ces thiaj ev taws mas. Tej teb chaws ces zoo li no na, nyob rau puab rau sab ciam teb Nyab Laj na, peb nyob rau, tuaj ces nyob tej lub tsev zoo li no xwb os. Peb nyob puab rau sab ciam teb Nyab Laj na. Peb ces nyob rau tej teb chaws zoo li no, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Lub zos Vib Loom ces nyob rau tim ob tug ncej xov tooj tim no na. Ib tsoom phooj ywg, tsoom viv tsoom ncaus, tsoom kwv tsoom tij na. Peb teb chaws ces npab npab no ua liaj ua teb li no xwb os. Yuav mus ev taws puag saum no los na, ev taws puag saum roob no los na.